Sering gatal di tenggorokan? Coba tanaman herbal ini, alami dan aman. Rebus 3-5 lembar daun sirih, minum airnya hangat. Sirih bantu lawan bakteri dan radang. Seduh jahe geprek 1 sendok madu, redakan gatal, hangatin tenggorokan. Campur air perasan jeruk nipis dengan madu, rasanya segar, tenggorokan langsung lega. Seduh daun mint, rasanya adem, mentolnya bikin tenggorokan adem dan nyaman. Pahit sih, tapi Sambiloto punya efek anti radang yang manjur banget. Cocok buat kamu yang lagi batuk atau radang tenggorokan. Mau yang mana duluan kamu coba?